Հայ Հորիզոն ձեզի հետ է այսօր Մոնթրեալի Արմէն Գարօ եւ Շաքէ Կէօնճեան կեդրոնէն ներս, ուր Համազգային Քեպէգի Սանահին մասնաճիւղի գրական յանձնախումբը կազմակերպած էր գրքի շնորհանդէս մը։ Այսօր հոս ներկայացուեցաւ Վազգէն Էթեմեզեանի «Գրական եւ իմացական էջեր» հատորը, ուրեմն գիրքը ներկայացուց Յարութիւն Պէրպէրեանը։ Ներկայ էր հոծ բազմութիւն մը եւ ուրախ ենք յայտարարելու, որ բազմութեան մէջ ներկայ էր նաեւ հեղինակին ընտանիքը, ժամանած Թորոնթոյէն։ Գիրքը հրատարակութիւնն է Համազգային Գանատայի շրջանային վարչութեան Օշական մատենաշարին եւ տրամադրելի է Համազգային Քեպէգի Սանահին մասնաճիւղի գրատարածին մօտ, կրնաք ձեռք ձգել, ամէն կիրակի գրատարածը բաց է։ Ուրեմն եկէք միասնաբար հետեւինք յայտագրին եւ աւարտին լսենք կարծիքները։ Աւելի քան 1000 էջերու մէջ Վազգէնին, ըսենք, հիմնական աշխատանքը հրապարակագրական, գրական, ստեղծագործական, մտաւորականի մէջտեղ կու գայ եւ յաճախ մեզի ամենէն աւելի պակսողը այդ իմացական, փիլիսոփայական այսպէս ներդրումն է արեւմտահայ նոր գրականութեան մէջ։ Անշուշտ կան, ես չեմ ըսեր, Մարկ Նշանեան եւ ուրիշներ ունին, բայց որքան ունենանք, այդքան աւելի լաւ է։ Ուրեմն իր ստեղծագործութիւնը, իր պատմուածքներով, գեղարուեստական էջերով, իմացական յօդուածներով, գրախօսականներով, նոյնիսկ թարգմանութիւններով ամբողջութիւն մը կը կազմէ։ Այսպէս անհատական մտածողութիւն մը կը բերէ տարբեր երեսներով։ Մենք ուրեմն մեծ հաճոյքով մտիկ ըրինք այսօր եւ ծանօթացանք Էթեմեզեանին։ Եթէ կրնաք ամփոփ ձեւով մեզի ներկայացնել, թէ նախ գիրքը իր կեանքի քանի հանգրուանները կը ներառէր։ Իրականութեան մէջ հիմնականօրէն երեք բաժին ունի, պատմուածքները կան, այսպէս իմացական յօդուածները կան եւ գրախօսականներ կամ դէմքեր ներկայացնող յօդուածներն է, որ իրենց մէջ կայ եւ իրականութեան մէջ գրականութեան ամբողջ շրջանը այս բաներու մէջ բոլոր պատմուածքները հոդ են։ Հիմնական, ըսենք, իմացական յօդուածներու մէկ կարեւոր ընտրութիւնը, որ Ազդակ-ի եւ Բագին-ի մէջ էր, հոն է։ Նաեւ այդ կարեւոր, ըսենք, գրախօսականները, յօդուածները նոյնպէս այնտեղ են։ Ինչպէս որ քիչ առաջ ըսի, ինքը իրապէս գիրի մարդն է եւ իրապէս մտածող մարդն է եւ այդ գրականութիւնը, որ մեզի տուած է, պէտք էր անպայման ամփոփել։ Լսեցիք, թէ որքան այսպիսի տարբեր հեղինակներ, փիլիսոփաներ, մտածողներ, գրողներ ինքը այդպէս անոնցմէ յղումներ կատարէ, անոնց գործերուն կամ մէջբերումները կատարէ։ Իրապէս որոշ ժամանակաշրջանի մը հայ կեանքին մօտէն հետեւող, այդ մասին մտածող եւ մտածել տուող հեղինակ է Վազգէն Էթեմեզեանը եւ պէտք էր անպայման հատորի վերածել, որովհետեւ քառորդ դարէ արդէն ինքը գոյութիւն չունի, մահացած է աւելի քան 20 տարի, 25 տարի է։ Բարեբախտաբար Լիբանանի մէջ տպեցին, ինչպէս որ տեսաք, իր, ըսենք, քաղաքական, հրապարակագրական յօդուածները։ Առաջին հատորը տեսաք շաբթուայ մտածումը, իսկ յաջորդ ամիս երրորդ հատորը լոյս պիտի տեսնէ։ Այս մէկը, որ ես ներկայացուցի, հիմնականօրէն գրական, ստեղծագործական, այսպէս իմացական յօդուածներու կամ գրախօսականներու վրայ հիմնուած է եւ կը կարծեմ, որ այս ձեւով նաեւ արդարութիւն ըրած կ'ըլլանք իր վաստակին։ Դուք անձնապէս ճանչցած էք ուրեմն Վազգէնը, ի՞նչ կը պատմէք այդ օրերէն։ Վազգէնը ուրիշ բան մը ունէր, այդ օրերուն կ'երթաս խմբագրատուն, այս ամերիկեան սուրճ կը խմէր ինքը։ Առտու կանուխէն մակը պատրաստած կ'ըլլայ, առաջին ինքը հոն է։ Հակառակ որ հոն քնացած ենք, հոն է եւ կ'աշխատի։ Այդ պատկերը երբեք մտքէս, եթէ դադար մը ունի, կը սկսի խօսիլ, կը սկսինք քաղաքական, մշակութային, գրական հարցեր քննարկել։ Այս ձեւին էր Վազգէնը եւ այդպէս ալ մնաց, եւ ճիշդ է, որ որոշ շրջաններ են ժամանակագրական իմաստով, բայց այդ ժամանակաշրջանները 78, 79, 80, 82 մինչեւ ինքը անհաւատալի գործ տեսած է, անհաւատալի գործ տեսած է։ Այլ կրնամ ըսել, որ այդտեղ 20-25 տարուայ գործ ըսած է, եթէ իրապէս բան ունենք։ Ինչ կրնայ, այսինքն Վազգէնով է, որ այսօր ապրեցանք, հարազատները հոս էին, իրապէս այդ մթնոլորտի մէջ զգացի ինքզինքս։ Շատ շնորհակալ ենք, ձեր վարձքը կատար։ Խնդրեմ, խնդրեմ, ասի իմ հաճոյքս էր նաեւ։ Ի՞նչ ունիք ըսելիք այդ աշխատանքին մասին, որ Օշական մատենաշարը տարաւ այս գիրքը հրատարակելու համար։ Օշական մատենաշարը հիմնուած է 2009, արդէն ասիկա մեր երրորդ հրատարակութիւնն է։ Առաջինը Վազգէն Շուշանեանի «Ալեկոծ տարիներն» էր, յետոյ Կոստան Զարեանի եւ Լորենս Տրելի հատորը, ասիկա երրորդն է, Վազգէն Էթեմեզեանինը, եւ տակաւին ուրեմն աշխատանքներ կը պատրաստենք, որ յաջորդիւ պիտի հրատարակենք։ Այս մէկ, ուրեմն, հատորը խմբագրեց մեր խորհուրդէն Յարութիւն Պէրպէրեանը, որ այսօր ալ գիրքը ներկայացուց։ Եւ ընդհանրապէս անտիպ գիրքերն են, չէ՞, որ լոյս կը տեսնեն։ Կամ անտիպ ձեռագիր պէտք է ըլլայ, կամ աս պարագային, օրինակ, մամուլի մէջ ցրուած զանազան գրութիւններ էին, որ ի մի հաւաքուեցան, գլխաւորաբար հեղինակին՝ Վազգէն Էթեմեզեանի աղջկան կողմէ, որ յանձն առաւ անոնք շարելը, որուն համար մենք շատ շնորհակալ ենք, որովհետեւ մեծ գործը, գրաշարական գործը, ինքը կատարեց, եւ ասիկա ոչ միայն մեր հատորին, այլեւ միւս առաջին հատորը, որ Պէյրութ հրատարակուեցաւ, անոր ալ։ Շատ ուրախ ենք, որ ներկայ էք գրքի շնորհանդէսին եւ երկար ճամբայ կտրեցիք, եկաք Թորոնթոյէն հոս։ Ուրեմն, ասի առաջին շնորհանդէսն էր ձեր հօր գրքին հետ կապուած։ Այսի առաջին շնորհանդէսն է Քանադայի մէջ, ուրեմն, Համազգայինի Քանադայի շրջանային վարչութեան Օշական մատենաշարի հրատարակութեամբ է եւ առաջինը եղաւ Մոնթրեալի մէջ եւ յուսով եմ, որ երկրորդը տեղի պիտի ունենայ Թորոնթոյի մէջ։ Իսկ այսօրուայ ձեռնարկի մասին ի՞նչ էր ձեր կարծիքը, ինչպէ՞ս ներկայացուեցաւ գիրքը։ Ընկեր Յարութիւնը բացառիկ կերպով ներկայացուց, անշուշտ խօսք չունինք այդ ուղղութեամբ ըսելու, շատ մանրամասն, մանրակրկիտ, բծախնդիր աշխատանք տարած էր խմբագրական եւ նաեւ, ինչպէս ըսաւ ընկերը, հօրս կը ճանչնար, այսինքն իր անձնական փորձառութենէն մեկնած, թէ գրախօսական բաժինը ըրաւ եւ թէ անձնական իր ունեցած, ուրեմն, փորձառութենէն կիսուեցաւ մեզ հետ։ Շատ զգացուած ենք բոլորս, շատ ուրախ ենք, որ կրցանք հոս ներկայ գտնուիլ այս ձեռնարկին, եւ յուսով ենք, որ շուտով երրորդ հատորի շնորհանդէսն ալ տեղի կ'ունենայ Լիբանանի մէջ, եւ նայինք, ամէն անգամ որ խօսինք, կ'ըսեն յաջորդ հատոր մը կայ մէջտեղ գալիք, բայց կարծեմ, այս ձեւով կը բաւականանանք երեք-չորս հատորով։ Այսինքն ձեզի համար ալ մեղեդի, կրնամ երեւակայել այդ ապրումները, որ դուք ապրեցաք, գիրքը, այս ամբողջ քով-քովի դնելը, գրաշարելը, կրնա՞նք ըսել, որ ձեր հօրը տարբեր երեսին ծանօթացաք, թէ ոչ միշտ այսպէս ճանչցած էիք ձեր հայրը տան մէջ։ Դժուար հարցում է, ուրեմն մենք մեր հայրը կորսնցուցինք, ես 16 տարեկան էի, այսինքն այդ մինչեւ 16 տարեկան ինչ կրնայինք իրմէ քաղել, քաղեցինք, բայց լաւ կը յիշեմ, որ երբ ինք կ'աշխատէր, իր աշխատանքային ժամերուն մենք պէտք է լուռ ըլլայինք, այդ մենք մեր վրայ պարտադրած էինք, որ չխանգարենք իր աշխատանքը։ Ինչ կը վերաբերի գրաշարական փորձառութեանս, որ այս բոլոր գործերը մէկտեղուեցան եւ այս հատորի մէջ լոյս տեսաւ, իսկապէս հետաքրքրական աշխատանք էր, քանի մենք իրեն իր գրականութեան ճամբով աւելի լաւ ճանչցանք, եւ իր յոյզերը, այսինքն, մեզի փոխանցուեցան այդ ձեւով։ Հիմա որ քիչ մը աւելի գիտակից ենք, կրնանք հաճոյքով կարդալ իր գրականութիւնը եւ դասեր քաղել, այսինքն իր մանաւանդ իմաստասիրական, փիլիսոփական այդ մէջբերումները, որ ըրած է, իր սիրած հեղինակները, մեր սիրած հեղինակներն ալ եղան, այսինքն այդ ուղղութեամբ շատ հետաքրքրական փորձառութիւններ եւ հոգեկան բաւարարութիւն ստացանք այդ բոլորէն, ոչ միայն լաւապէս ճանչցանք իրեն իբրեւ գրող, գիտենք իբրեւ հայր, հիմա ճանչցանք իբրեւ գրող, եւ յուսամ ինքն ալ, այսինքն, Այսինքն գեղեցիկ ժառանգ մըն է, որ ձգած է ձեզի, ընտանիքին, որ կրնանք ըսել, որ այդ բացը կը գոցէ, շուտ մեկնելուն բացը կը գոցէ, ձեր վարձքը կատար այս ամբողջ աշխատանքին համար։ Ձեր ալ վարձքը կատար, շնորհակալութիւն Համազգայինին եւ ձեզի։ Ինք այս գործը ընտրած էր, որովհետեւ կը սիրէր ինքնաշարժները։ Իւրաքանչիւր ինքնաշարժ մէկ ընտիր ձի էր իրեն համար, կամ ընտիր ըլլալու ատակ։ Աւելին, իր իւրայատուկ նկարագիրը ունէր։ Տարիներու ընթացքին ան զարմանալի հոտառութեամբ սկսած էր ճանչնալ անոնց նկարագիրներու տարբերութիւնները։ Կը յարգէր զանոնք, կ'ունկնդրէր անոնց թելադրանքներուն, կը բժշկէր զանոնք, կրկին ընտիր կը դարձնէր զանոնք։ Ներսէհ, այսօր մենք մտիկ ըրինք բաժին մը Էթեմեզեանի գրութիւնէն, որ կը վերաբերէր ինքնաշարժի մրցումի մասին, որ ձեզի ալ շատ կը հետաքրքրէ։ Ի՞նչ էր ձեր կարծիքը։ Նախ, ըսելու համար, ես Վազգէնին նաեւ ծանօթ եմ, շատ մօտ չեմ եղած իրեն, ծանօթ եղած եմ Պէյրութէն, որովհետեւ որ Կեդրոնական վարչութեան անդամ էինք, մեր յօդուածները, ռազմիկ յօդուածներուն գրաշարութիւնը ինքն էր որ կ'ընէր եւ իրեն կը տանէինք։ Նիւթը հետաքրքրական էր նախ որպէս նիւթ, բայց եթէ խորքին մէջ նայիս, երկու տարբեր բան կը տեսնեմ ես մէջը։ Մէկը տարբերութիւններն են ինքնաշարժներու, որ ինքը տեղ մը կ'ըսէ՝ ինծի համար ընտիրն էր կարեւորը, ձին էր կարեւորը, ինքը կը տեսնէ որպէս ընտիր ձի եւ ատոնք յղկելու, մաքրելու եւ նորոգելու եւ վերադարձնելու դաշտը, իսկ երկրորդ իր յաղթանակին ամբողջ պարգեւը, ըսենք, հաճոյքը իր տղուն մէջը, արիին մէջը, արիին յաղթանակին մէջ կը տեսնէ, պէտք է յաղթէր, որպէսզի տղան գլուխը ծռած չքալէ, որպէսզի տղան հպարտ քալէ, հարուածել գիտնայ։ Անոր մէջ որ գիտնայ, այդ կիրքն է, որ իրեն անպայման կը ստիպէ, որ յաղթէ, որպէսզի իր տղան լաւ տեղ։ Աս երկու բանն էր, որ ինծի համար հետաքրքրական էր եւ անշուշտ յապաւուած էր, շատ աւելի երկար էր ինքը յօդուածը, յապաւուած էր, այդ կնկան եւ այդ վէճերու բաժինները դուրս դրուած էին եւ միայն մրցումին վրայ կեդրոնացած էր եւ հետաքրքրական էր այն իմաստով, որ ինքը այդ բաժինը ուզած էր մրցումի ձեւով ներկայացնել, որովհետեւ կեանքը մրցում է վերջաւորութեան, յաղթելու, հարուածելու համար մրցումի ելած ես, ձին ընտիրի վերածելու համար մրցումի պիտի ելլես։ Ո՞վ էր նպատակը, որ հետաքրքրական էր։ Շատ շնորհակալ եմ։ Խնդրեմ։ Իր կնիքն էր յարգանք կացութեանդ եւ անձիդ, հարազատութիւն, ընդունելով քեզ ինչպէս որ ես, ուր որ ես, ազնիւ հոգի, թոյլատրող, որ ապրիս ներկադ ըստ քու եղանակի։ Ոչ մէկ խրատ, միայն քաջալերանք եւ ներկայ պահուն մէջ աւելի եւս թափանցելու արտօնութիւն։ Ուրեմն գրական ձեռնարկ մը եւս, այս անգամ Էթեմեզեանի գիրքի շնորհանդէսն էր։ Ըստ քեզի, ինչպէ՞ս կ'արժեւորես, ինչպէ՞ս անցաւ այս ձեռնարկը, հակառակ այս ցուրտ օդին։ Տեսաք, լեցուն էր սրահը, ես կը կարծեմ, որ անձը, գրողը, որովհետեւ Մոնթրեալի մէջ ապրած է, շատ, շատ մարդիկ, որ ներկայ էին, իրեն անձնապէս ծանօթ եղած են, աշակերտներէն ներկայ էին Հայագիտականի, Պէյրութի Համազգայինի Հայագիտական բարձրագոյն հիմնարկի, եւ ես կը վերագրեմ անձը որքան սիրելի եղած է, ներկայութիւնը ատիկը ցոլացնէ։